Egwadane na izekai Kala majarolie Angomine na izekai Eta wa mumo Manozi na imonanawa Eta wa mumo Manozi na newandiye Newaza muno Egwadane waza muno Newaza muno Angomi mbaganga telema Nakumbuka ondo Enatoane na mumo Nakumbuka shua Angomi ndiko na mumo Kazi Jacob mumo Kamuti Wakambua mwene Aimondo wamie Egwadane wetao Aimondo wamie Kumadwe wazana ndionawa Kumadwe nasale Pakatoka mina 80 Kumadwe nasale Pakola zama miewese Radinda yemwe Mamumo radinda yemwe Radinda yemwe Ate moto ita makoye Tanzata yekala Nabukwa kasonzo ndionawa Tanzata yekala Nambide mutuko kwa suwe Sio miti Mohamed Kondo Una wanati Tana Razoma yemwe Manozi wakethe mumo Razoma yemwe Twabinga twahedha sia yemwe Netina twiliga Nakutoka mande siana hii Netina twiliga Nakutoka mande tokete Egwadane tetisi Emanga yonabu Abegine eze mumo Nevina yatene Emyaka teko mimbetuku Nevina yatene Emyaka teko mikwangela Chao Zilulu Akepeti chake Katharini Oh ya mubiane Ramina 80 Kila mundali kashongole Ramina 80 Kila mundali kamuta Nakwaja wangati Nake mumama tataoni Nakwaja wangati Nake mumama kathino kuma Resi yokomana Miaka 5 ya bitie Resi yokomana Miaka 5 ndiamini Anengi engili Sebendi mwatha myoka mbata Anengi engili Sebendi wango minganyelia Nahuwa miyo Kilembe gira ya lidimu Nahuwa miyo Kilembe sivika seile Nagumelelebu Kegwadha jakito shikisha Nagumelelebu Kegwadha jakito mawai Ai mwana wabata Nduwane za kuitu mumo Ai mwana wabata Nduwane kwanza za kumela Lakini tiondo Ketumi watie family Lakini tiondo Andesika bengi meobo Nikatimo ya nati Madhamya Utino itunucha Waka Dere ni mutunga mutungowe Dere papua LGS Kenya Josi badi mutinda mbivi Musonge Nagebeti Jenny Nazana Kevin na Charlene Kanu Wabi watu Kana muronga munyi Kumago ya koda Salamu Kana musena Wanya Wewa bombe hizi kwa Eunice Mbemboni Yeje nile Sana
Kalike we. Kalaka kike nondo. Oka. Kezi acho ngiku. Edema.